17 taon na ang nakalihis kan rapaduhon kan Super Typhoon Riming ang Kabikolan, partikular na ang probinsya kan Albay. Alagad para sa 63 anyos na si Nanay Jocelyn Portugal kan Purok 1 Padang Legazpi City, daikayang burahon kan panahon ang mapait na winalat sa iya kan nasambit na dilubyo. 46 anyos si Nanay Jocelyn kan tuminama ang bagyo sa rehiyon. Apwera sa iyang esposo, binawi man kan Riming ang buhay kan apat niyang aki. Saro sa labing ikinamundo niya, dain niya na nakuha pa ang mga bangkay kan sa iyang pamilya. Day mo mas kunya na arog kunata arog kay to nangyari sa inda. Pero pig ano kuman sa pig paano kung magasabot ko, yun naman gay dito so kapanagaan na inaranuman inda na sarabay sino magkakawarara. 23 naman ang nagadan sa kapamilya ni Tatay Roger Bermundo kan parehong barangay. 39 anyos siya kan manrapado ang Riming. Huli man kan Riming, nawaran siya nin esposa asin duwang aki. Sa ibong kaini, pinili niyang magpakatatag para sa duwang aki na natada sa iya. Naka-recover ako ito kung kino ako kang panugangan ko, dinara ako sa dait. Kumbaga, gare pig-aliw-aliw ninda kung sain. Nobyembre 30 taong 2006 kan mangyari ang makangurungirhat na dilubyo sa Albay, na guminadan sa 1,496 na Bicolano, kung sain 772 digdi ang dainan na dukayan pa. Kaya bilang pagrumdom sa mga biktima kan Riming, pinanginotan kasubagong aga kan Ako Bicol Party List ang sarong banal na misa asin pagsindinin kandila sa Padang Shrine Cross sa Barangay Padang, Legazpi City. May tema ang komemorasyon na sa likod kan diklom, may paglaom, sarong pagrumdom. Bilang isa sa inyong mga kinatawan sa Ako Bicol Party List sa ating Kongreso, ako ay nangangakong patuloy na magsusumikap upang matiyak na ang ating rehiyon ay may sapat na mga infrastruktura, kagamitan at suporta upang harapin ang anumang mga hamon sa hinaharap. Magkakasama at nagkakaisa tayong papanday ng isang mas matatag na Bicol kung saan ang mga sugat ng nakaraan ay magsisilbing paalala ng ating kolektibong lakas at tibay bilang mga Bicolano. Nakulaan po ang pasalamat ng bilog na barangay ng Padang sa Ako Bicol Party List sa manlain-lain ng programa at proyekto na pigkataon nindo sa muyang barangay. Iyan po, manifestasyon kan sa indong pagpadaba asin pagpapatunay na ang sa muyang barangay naging simbolo ng pagbangon kabilog na Legazpi asin kabilog na nasyon. Presente sa komemorasyon si Legazpi City Councilor Attorney Butch Lucila na hagad man na maako na kan mga nabayaang pamilya ang pagkawarakan sa indang mahal sa buhay gura numan kadipisil. Asigurasyon niya man na sa tabang kan Ako Bicol Party List, padago sindang mataonin asistensya. Sana natutuman kita, nagkaigwa kitang valuable learning experience digdi po sa pangyaring salanta. Na next time, pagka may nasabing bagyo na makusog, maglikas na, tayo tabi ang pinakamaray na solusyon dyan para ma-prevent ang pagkawara kang buhay. Mientras tanto, katakod kan komemorasyon, nagdistribute man ang partido asin DSWD din food packs para sa mga residentes. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.